Pour ton date? Absolument pas prête, regarde mes cheveux! Quoi, tes cheveux? Fais pas l'ignorante, t'as vu l'état de mes cheveux? Non, moi je trouve ça va. Le make-up ça va, mais alors là mes cheveux c'est une galère, j'arrive pas à les coiffer, j'ai plein de frisottis, j'ai tellement utilisé mon fer qu'ils sont devenus tout terre, des trucs cassants. T'exagères. Non, je te jure, meuf, regarde-toi les cheveux lisses et brillants que tu as. C'est pas compliqué pour que tu dois mettre une plombe pour avoir des cheveux aussi longs et lumineux. Pas du tout. Alors avant, lorsqu'on faisait des rituels à l'auderie, c'était compliqué, ça prenait du temps, mais aujourd'hui, avec des soins adaptés et un shampoing, ça va tout seul. Ouais, ça va encore être un shampoing ultra cher qu'on trouve uniquement dans les salons de coiffure. Tu plaisantes, on le trouve partout, c'est le nouveau shampoing ultra doux lissant à l'infusion d'Audrey de Garnier. Ultra doux, c'est vraiment efficace. Oui, la nouvelle formule avec l'infusion d'Audrey et de l'amidon repulpe les cheveux et donne des cheveux ultra lisses et ultra brillants pendant 3 jours. Lisse et brillant pendant 3 jours, c'est possible ça? Ma mère m'a ramené ce shampoing en revenant des courses la semaine dernière, j'étais choquée du résultat. Jure. Du coup, j'ai acheté la gamme complète avec après shampoing et masque pour parfaire les résultats et les faire durer. Ah ouais. Tu connais la tendance cheveux glass air? Ouais. Ces produits sont conçus pour obtenir ce genre de résultats. Ça te dérange si... Aucun problème. Promis, je t'en prends pas beaucoup. Oh mais t'inquiète, y a pas besoin de beaucoup, juste ton date est dans 5 minutes. Quoi? Pourquoi tu l'as pas dit plus tôt?